Алматыда 16 желтоқсан тәуелсіздік күніне және желтоқсаншылардың 60 жас мерейтойына орай волейболдан турнир өтті. Сайысты Алатау ауданы әкімінің кубогы сарапқа салынды. Турнирдің ашылу салтанатында жергілікті әкімдік желтоқсаншыларды құттықтап алғыс хаттар табыстады. Ойын барысында әр команда жоғары спорттық шеберлігін көрсетіп, жеңіс үшін бар күш-жігерін салып бақты. Іс-шараның мақсаты еліміздің тәуелсіздігін нығайтуға үлес қосқан желтоқсаншылардың ерлігін ұлықтап, жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Өмірден өткен желтоқсаншыларға осындай еске алып, жыл сайын осындай өткізіп тұрамыз. Бұл спорт деген өзі салауатты өмір дейді ғой. Денсаулыққа пайдалы деп жастарға насихат қыламыз.